Mayam Bahamumuta, Kali Riviram of Cherry, Nasi. Mayam from the Kudutam the Katoliva, movie a Sigma Minga, Kanguva. Movie say another known list of movie Penina, Yamasana di Lizard Vege. Movie said the Todo Hindona Saktam Lang living in Marakta, Soria, Bobby Diol, Disha Patani, Asina Chimani. Tore Mayam the movies go worry live house like Aduga. Worry live with them the Karigumba, Sokibalan Kabayapatarazo, Mayam Lang Napi and have a Wapamasit Hamjari. Movie siga hopo matam da koina uba phangli ba se ithat lama bu uba phangi ithat la sida ahal loireba amasung tungda kari tholaka da ge haiba se khangba ngam na pi amana angang kyamarum da wari li duna lerame maala angang singa sila li liba wari se aikoina poli ba se karigino aikoina hingli ba sena karigino aduga aikoina mi amagi damakta karigi damakta aikogi thawai se phawa kathoba kidribano haduna angang singa da hangduna lerame aduga mahana haliba se karigumba miwai amagi Alinga Pamba say, Mapok Amada Tungo the Bataragadi, Matangi Mapokta, Madugi Alingba Pamba do, Tungna Bohone have a so Mahana Pali. Masi Matunda Queen Ufaliva say, Russia gave facility Amada, Kanaguma scientist Karana, taste Karato, do not living more with Ufangi. Masida Makwena taste of Rivasi, Jita Haliba Angang Sisu, taste over the Yauribani, of a Madu Angang Camerum Sule, Angang Camerum the Su taste away, Aduka Jita Halibangang City. Karatodo Hentona Mahake, brain activity say Angang take a manade, Maramaduna, Makoina Mangonda, Pashakiam Tatatuna, Research Camerum Tawi. Mata Wasumna, Zita Haribangang say, Makoina taste camerum Todana, brain capacity, brain function as a Henkalanduna, Mangoda supernatural or Reba, Sakti Karam Suyauri, Mahomadula Angang Sing the Sumakoi Makoi, Tongan Basakti Karasu, Dumak Yauna Ribani. Tobado, Mahomaduda, Zita do not talk to the chain Krahabagi Paw, see Makoina Pundarapatiki. Zita Makoina Kutanta Bahore. Zita Haribanga said the Makoina Pashakiam Tadraduna Makoina. Experiment singers it Obanina Makoina Zita Panga Bohona Kibani. Madudagi Makoina device a season Raduna. Zita Wuhe Lepali, Habidi Mahaki brain to control Tobani. Tobuda Buzita, Makogi controller do not talk to Namapa Madudagi Centore. Asumusum Centrocumata Maduda Mahaki Mamanga, Train Namalaki, Train Naduda Zita Suyao de Namapa Madudagi, Train Naduga Loina Maha Mapa Maduragi Centorake. Maki, Mawataki, Punsi, Habidi, Mamang Mopoki, Mami Kara Mahati, Adumak Uba Pangi, Mami Sida Mahala, Nupa Mubu Uba Pangli. Adubu Nupa Sikanano Habasimdi, Matang Sida Hadok Adobo, Aquina Kamangami Madude, Nupa Sigi pictures Urba Matam, the Aquina Kamangam Libase, Nupa say, movie singing man protagonist Oliva, Soriani Habasimdi Kamangami, movie the Namaki Mamingasi, Kanguva Hainakovi. Madidi, Russia gay, Mafia Kangu Hagadra Tragana, Mercenary Hagara, Kulai Bible and missing Aduna, Jita Bukuiti Horoke. Masiki Makata was in the Queen Ubafangiva say, Goa gi Samudramapand Ubafangi, Samudramapanda called Halivan Ubafangi in Mahagasigi, character Karapanja Habitaragadi, no way Ubataragadi, Mahag Yamang Hobzabanopa Moy, no way Buni Hactaragadi, Mark Sivana Kangam Misakamani, Madagi de Aquina, Francis Halivan Ubasis Ubafangi. Aduka Francis Haripan Pasi, Bounty Hunter Lee, Bounty Hunter Haitaragadi, Kanaguma Misagamada Pasha Piratuna, Equina, Kanaguma Misagama Buti, Unatragahalo Haitaragadi, Makoi Sibo, Equina Bounty Hunter Haiduna Kane, Adu Mahagasikaramu Makalgi, Bounty Hunter no Habitaragadi, Police of Havangam Daba, Criminal Singu Mahana Pavani, Aduka Policing Adutagi Pashalo Winnie, Pan Tori Batavasi, Amurum the Haitaragadi, Yam Pavatabagam Suwedi Beni, Mamana Makoi any Paraduna Mapamaduda, Disuza Haribanapa, Pavalaki. Mafam Maduda Punachinava Kiam Tola Matunda, Mokoinina, Disuzabu Paraduna Mafam Madudagi, Gari with Hapsalatuna Puratuna Laki. Tanjadru Mafam Maduda, Angel Haribu Piasizo, Bounty Hunter Mani, Markso, Makoi Matung in the Natula, Disuzabu Pavala Kipani, Matokram the Makoni, Disuza Pavala Kipano Havisi Matang City, Makata the Mayam the Kamirakane. Disuza Pavi Tamata, Police Namako the Pedro San Pamasila Pala, Mangani. Maramudra, Makoina, Disuzabu Pulisatuki Malata Puduna Lapumata Happy, Commissioner Malata Puduna Lapumata Maduda, Makoini say any Parapani, any Parapani Hadula, Disuzabu Munabi Mongam Ubafangi. Maduridi, Commissioner Aduna Makoini Botina Senatun Hare, Angam Masaita Nakoini Yender Pisacalino Hadun Hare, Asum Todana, Lupala, Mangasi Nakoini Yanero Hadun Harapamata Maduda, Somna Kanati, Francis Yakide, Francis Yatawala Loinana, Mapamadra Angela Suyakide. Maduri de Makoini Sikana Chenagatori, Tobudabu, Commissioner Duna Kandoke. Makoini Wali Husana Sitar Mutam da Quena Kamangam Libasi, Francis Amasong, Angela Si Mamaki Matam da Nuxina may happen sim the Kamangami Adubo, Kali Matang the Karam the Kalakip no happen sim the Aquida Hidokte. Adubu Makoini say party with the youth Haminaduna,
असम ngauroppadagi khandarakpadagi kainakibadi oiramba yai haduna su aikoina logic oina sagatpasu yari tabudu hojik makoini rebel oina duna makoina bounty hunting da wumata maduda amada yena bhabidu wajuna leiribani madigi commissioner aduna makoila thabaga masinarami thabaga sira tawduribasi jitu haribana paamabu makoina phagadabani aduga kaligumba jitu haibasi phaba matamda sokpa taragadi maaki mayamba duna aikoi polen matharo heduna here maaki mayambasi yamna sathiba jitu desu hena sathibana paamni haiduna herekhi madigi makoisu jitu bu kiti thire jitu kiti thibai mo ngase Francis Sumagi thopa thi amasung Angela Sumagi thopa thi asum thinrakpudi jitu haribana pasi samudrada yacht amada lei habasi khamudagi makoi mafam madura lakhe mafam madura Francis amasung kol changpa matam madura mahakte ni pi kamarum tumina dun leibi mo urba matamda makoi di phangjadri haiduna ahamadadi wakal yamna nongai jaramde adubo makoi phabala lebana pasi mafam masira leire habasi khamudagi makoi su mafam madura changtuna jitu bu phana bonake Tawudabu, jitu nongmayung putroki, nongmayu urbu matam somna kanade, kol tipungo wahaptoki, maramadura, masiki nongmayisi, angon lepibi haduna, kol coaching king learning matamadura, jitu ginongmayu kapsoroki, aduga jitu the panki, mato usum mafamadura, jitu siki. Mato urbu matamadura makoini am pakalame, somna kanade, Francis na tabagase, kol nato wini hadun hare, adubo, kol nadi agumating bam you haduna, Francis haduna lereme. Tanzaduri Kanguva Palmsa Hypede, Jita Mafumadura Makwe, Munna Yingduna Lebigimong Ubufangi. Malaka without Francis the Munni Yelibin Hypetaragadi, Francis had been a bossy, Kanguva man beat the Mutamahali and Kivani. Adabo, Angan Pamasa Cinema Pumasita, Kalumna, Francis put a Kibano Hypesim the Aquida Hydokte. Makwe so Angangado, Karim to him the Pida to Minatolake, Sona Kandana, Angelana, Anganga Urubumatamadura. Makoi ni jitu harpagi mong si angang aduna soi den khangnam lani habasi khangki maramadra angang adubu mahala phana bohonake tawudu somna kanadi thawai da hinjarabadi haduna Francis amazon call mafam maduri chalakhe nongalabu mutamda somna kanda Francis na tumna leringi tanjadura mafam madra call lagtuna loire haduna here kalino haduna mahala Francis bu mafam amda puru labu matamaduda angang adu somna kanda Francis amazon call case yaktuna lerame yeheli basi Angela na yeheli bani karigumba Jitu harpa misagasi masini habasi khamangam tarakadi maaki mayamada hadokladuna Francis Pohana vidamukta Angela na sinkibani tawuda wasi karakpata rehaduna Francis na jita bu phamadri puradun lakhe madigni makoina jita bu gaid hapsaladuna pudra lapatan jaduda jita gi masadu nungaraktabi mo mu phangki maramaduna mapu hospital da pudawa yaro habasi khangmadagi makoi jita bu hospital da yam hatu pudra lakhe hospital mahapu treatment tawi MRI lawi Maduda Mahaki brain activity si ate angang manade, adu Mahaki skull se hana hangdokre haidun herake, Haivide Mahaki brain se hangdokre haidun herakpani, while you tell Bumatamda Somakanda Francis Samuson Kolti Yamangake, Makoila Pakachari Baside, Angang Sina, Jitu Harpagi Mongasi, Doctor Duda Haram Gadra Haiduna Pakalubani Adubo, Angang Adunadi Madu Karim to Haram the Bagimong and Tar Bumatamda, Kolti Yam Haroza Bahadoke. Makojo Ahamade, Angang Aduma Pomadru Hundumuduna Salasra Haiduna Kamali, Tawudabo. Francis angang adu mayum da pudun lakhe mayum da pudun labu matamudura angang adu mahaka yamna close over bonama haibidi yam lakshin baki wakalam khale angang sima mathaki matam no hangladi amtadi ukhidribani adu angang adu urubu matamda mahaki thamoi da karigumba phauki maramadura angang adu ga mahakale minabu matamda mahaki wakalasi yamna nungaijaba haibidu waike angang adu na phalang adu da mamang thaki Kanguva gi matamda Kanguva se kamai to habase mahala phalang adu gi tuna lerami Mato urubu matam da somna kanda Francis amati call di yamna ngakpa habido wake mato usuna angang adugi manata Francis na changpa matam da angang aduna mahaki makulado mahaki makolta thamale karilo torisibu hajuna somna kanda di Francis di yamna ngakpa habido wake amasung karigumba kharadi Francis ki thamoi da phawba ngamke Francis na jita si khangda bataraga so jita hariba ngachna di Francis puti khangba mali maramadura angang aduna hingna tumba matam da yamna kibagi mong uba matam aduna Francis su kadawra haduna chinchale amasung angang adusu Francis ki manakta changchilakuna kapsaduna akiba khangjaduna lerame mato udula Francis na chaklamra haiduna hangi madura angang adusu lame harapadagi mahapu hotel amda pujna lai hotel adura angang adura asa atha pijana baidamakta phaman lingai tanjaduna mafam adura Angela amasung mahaki mi dulake mahaki mi amasung Angela na haraklipase mafam asida jitugi mayam badulakle haiduna harakpani jitugi mayam ase mahana mafam asida puduna laklibani adubu makoinadi Kamta Kangjana the Basaduna Francis Pukaning Basavaki Monda, Makoi the Haki, Tobu Francis Amadi Cole and the Mahaksibu Sunda Tazakide, Malili Cole Angela the Haraklivase, Aquina Chapam Punkutan in Haraklivase, Aquila Pamasinang Matokaram the Kalipano Haidun Hanke, Madura Yam Usitana, Angela and Harakliva say, Francisca is a kind of a Nabidura Langwanda,
parting give when a sanagi ligama pivo mother tracker of Mayori, Madam Masina, Queen and a quick trick to the lucky Hydra. Tanzadu Kanguva Somlakanda, Russian mafia missing a do no make capsulaki, Asumusum no make capsula Patagidi Mokosu to home lapun kankidi, Somlakandi, Angelana, Francis Boom of Mother Lonam to the handcup and Jandra Tam Kibani, Madam Hala, Zita Gimatin Pang Sungam Kidi, Maduri Jitasu, Mafum Mother Lomina Pan Batari Haduna, Somlakandi, Francis Yam Pakaki, Tawidabo, Mafum Mother Lali, Russian mafia missing a dunati, Jitugi Mayambi missing a dolina Kaptaki, Amazon Mafumada. Bomb top no maruna white chai ke. Madosum Russian mafia missing a channel tuna. Device ama jita the pun biki, mang the pajan ke, Amazumakuta punjale. Asum told na jita Muhamadagi, Cow Yan Badoni Yala than a puri tolake. Toribumato to the Francis Uganta, the Piki Mahakso, Anganga the Pudu Sacre Caladuna, Anganga the Bukatan Tanare, Tobudabo, Russian mafia member and Mona no make up like Patagi, Mahamadura Tadun Lake, Adabuma. Lingan Patogana, Angang the Bukatan Tanare, Angang the Bo, Gari with the Haftalatuna, Purdu Chale, Tobudabo, Francis Angang the Bukutan Tanaraki, Madi the Sinasika Todra Equina, 1070 Matamasi Ubafangi, Matang Sirequina, Roman Empire Ubafangi, Roman Empire Sumapa Maduda, Makoi William Santopala Kivani, Mahamaduna Makoi Army Singer Dubo Train Toduna, Mahamaduna Makoi Lebasi Sakona Bidamata, Sen Bidamata Kivani. Asumto the Makoina, India, Sumtum Lapa Matamaduna Makoina, Alien Mangaka Ubafanke, Makoina Hanbo Ubafang Alienasi, Marigaru divided by Alienasini, Mahomes are missing as he Sadan Manamakoi Simpam Jeribani, Matanga Alienasina, Bangaru divided the Kane, Adugo Makoi City, Jahaskum Sava, Yama Hinizaba Kanguni, Matanga Alienasina, Mukadu divided the Kane, Adugo Makoi Singasi, Kuzukula Sava, Musum Jago, Shade Yama Pamjaba, Kanguva Muerami. Alu Malisuba, Island Sina, Arti Dipkawi, Mahomes related by missing a Siam Jati Ming Altani, Eni, Ruzaba, Amusung Makoida, Minungsi, Amusung Tobel Havasi, Amati Yaudaba, Kangu Altani, Alu Konba, Amusung Aroiba, Island Singing Mingasina, Perumachi Hanakane, Alu Mahomes related by missing a say, Mathong Mayam Labor Warrior winner, Winakane, Amusung, Mahomes Sichanaba, Tobja Hiba Amusung, Mahimarong Yam Lopa Jagams Woli. Madi Roman Empire game, Makogi, Commander Duna, Perumachi Hariba, Alena Sipami Hadun Hare, Adu Karikumu Masigi, Alena Si, Lopson Papa Mataragadi, Mapamadudi, me Mating Low the Bear, Happy of Queen Kangang K. Madi Kuluba Hariban passing a Makogi Tenaki, Adugum Haga say, Alien Mangasiga, Luina Sangaleba Misagamani. Madi Roman Empire Commander Duna, Kuruba the Hargrivasi, Perumachi Haribalamasi Mahoina, Lopson Papa Happy Madu Kuruba Hariban Paz, Sumating Pangadun Hare. Makwina, Habidi Roman Empire Singna Kuruwabo, Sanai Habidi Gold Coin Cameron Piraduna Mahapu Lake. Madi Kuruwana Haglivasi, Kaligumana Quina Purumachari Velamasiloction Papa Pataragadi, Nakoil Mapamadu Landarabu Matam the Nakoi Amati Hingway. Kaligumana Koi Lami say, listen Kumanga or Kiranatrakana Lagamo Karea. Kalimta Twitokte, Kaligumana Koi Pirumachi Haribalamacida, my papa Pam Taragadi Habdi Land, my papa Pam Taragadi, Nakoina Makoibo, Lonum to the Pasumia Yaroi. Aduna Lonum to Basili Ain Hibrina, Perumachi Haribala Masida Ichala Makoi Lonum to we had on Harake. A home with the local Swinaiba Amusung, Maha Patavanupam Yauri, Mahana, Lam Singasala Duna Hikawa Tauribini, Kuruwa Pusumahana Purakibini, Manamuduna, Mahana Kuruwabo, Perumachi the Puralay, Perumachi la Pumatamudura Mapamadura Lady missing Aduna, Kuruwa Musum Mark in the Pigal Lulena, Marki Machana Padabo, Yamutaram Tram the Woke, Mapamadura Pumatam the Makoina. Give Cameron Suputuna Lake. Give singers a gate to Puraglib no Hadun Hapa Matamadura, no Shiba Piri Haduna, Mark in the Pidino Conke. Some like the Kuru one silver plant could maxing a say, Mark in the PMs of Mark Masaduna, Kalim the Companate. Roman Empire Commander to Halipasi, me, Mahapamatam, the Sana Ani Pig and Happy Maramaduna, Sana say Janini Panduripsi, Madugi, Apamadu, Heman Kim Namhak, me Cham Mulobala Kibani. Manamapamudula Tuna, Billis head or river. Kanguva Mapago Naki, Kanguva Mapadam Han Harivasi, Roman Empire na Jahas Hanabita, me Karatakari, Maramadura, me Chamu Tilogi Hadun Harake, Madura, Tabak income Pazana Pira Banina, Pashano Sazu Pazana Pidri Hadun Harakatagidi, Makosu Yab Habidu Wake. Mato Sumna Peru Masigi in the passing, Havidi, me Chama, Mukti, Mahamak in the Piangang Chingadu, Vidai Piramduna, Tabak Supasali Haduna, Asumasum Lake, Tobuda was Homla Kandadi. Kuruwan Hariban was in a plan number 11. Makoila Sumasum Lapum Matamadura Mapama Makoi Potasi Aduna, Makoi Pamna Lake, Makoila Lapamatam da Kulai Amatapudan Lay, Maram de Makoi Tabak Subala Panina, Kulai out of the Lakibani, Madudi di Kuruwana Mubum Kompatagi, Mapamaduda Mahaki, me Kamu Tomdalatuna, Mapamadula Liba, Perumachi, me Jam Singadubo, Loin Hatoki,
ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯣꯃꯥꯟ ꯑꯦꯝꯄꯥꯌꯔꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯣꯃꯥꯟ ꯑꯦꯝꯄꯥꯌꯔꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯦꯔꯨꯃꯆꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯍꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯈꯣ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯔꯨꯕꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯔꯨꯕꯥꯟ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯔꯨꯕꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯂꯦꯃꯥꯔꯥ ꯀꯧꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯨꯔꯨꯕꯥꯟꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯂꯦꯃꯥꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟ ꯑꯦꯝꯄꯥꯌꯔꯅ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯣꯔꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯦꯔꯨꯃꯆꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯍꯦꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡꯒꯨꯋꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯆꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯍꯦꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯒꯨꯋꯥꯟꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯒꯨꯋꯥꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯎꯗ ꯌꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯆꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯧꯅꯝ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯒꯨꯋꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯒꯨꯋꯥꯟꯅ ꯈꯥꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯜꯂꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯟꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯀꯥꯡꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯅꯆꯥ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯁꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯆꯗꯨꯅ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯨꯁꯥꯏꯠ ꯇꯧꯈꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯩꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯖꯍꯧꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯆꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯃꯩꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯗ ꯁꯤꯕꯤꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯆꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ
ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯨꯝꯕꯧ ꯑꯃ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯇꯨꯝꯕꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯖꯍꯥꯖ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟ ꯑꯦꯝꯄꯥꯌꯔꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯎꯔꯨꯋꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯔꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯤꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ ꯗꯤꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯔꯊꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯔꯣꯃꯥꯟ ꯑꯦꯝꯄꯥꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯨ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯨ ꯄꯤꯔꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯦ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯨꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯇ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯗ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯃꯝꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯆꯤꯟꯇꯅ ꯄꯨꯝꯃꯝꯕ ꯖꯒꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯔꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯎꯇꯨꯞ ꯋꯥꯇꯨꯞ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯅꯤꯡꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯗ ꯊꯤꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯗ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯔꯊꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯀꯨꯔꯨꯋꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯦꯟ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯀꯥꯞꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯩꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯦꯝꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯅꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯅ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡ ꯊꯥꯔꯛꯇꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁꯇ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯖꯪꯒꯜꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯆꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁꯇ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
Wahai adu tar bumatam na sona kandidi Peru machi missing adudi ngakpuna kham thinki amusung mapa adudi yam noitaba phauke tanja asi arthiki missing aduna makhoi lamasida landa salapgi mikobadu su oiribani Kanguva Kanguva si mafam asili sekitaragadi makhoi khudung thingai oigini habasi makhoi masamadi khanglibani adubo angang asibu namdana tanthuklabanina upai leitabadagi Kanguva su angang adugi matung iladuna da forest tamna chatke Kanguva angang asi muthanda jungle chatpataragadi soidna sirani habasi khangbidamukta Kanguva su jungle dura chatkebani madigi da forest makhoi ni lafum matamaduda puruwana Kanguva buyan nuksikhide maramde mahake mapa ase Kanguva na hatkebani habasi mahana khangbagidamukta Mangoda lemon kumning bagi wakalo nama ceri bani nama hala sunu nusikide. Jamina bamatam dasu yaning dabi mato ma upa fangi. Senama danai kone upa fangi vase da forest aduda. Puruwa da gumbira bani tektoke tabuda bumapa madura Kanguva singshara duna. Gumbira du kalan tingdara duna gumbira du bahali. Tabuda gumbira duna puruwa gi makong lechike. Puruwa gi makong chikpa du mahala laing bike. Amasung mahana puruwa da chana tanla bijana bahona bamatam dasu puruwa na mangodagi kanipta chaw thau habi akide. Tabuda makhoi si leminadabadi yadrabanina samusum leminarapa matamda maana habidi kuruwana puruwambu satanba lansongnaba makhal kayagi training kyamarum pirame amasung mafam aduda samudra mapana duna mahana seashell kyamarum kuitantana duna kuti thiduna asumasung khomjanbagi mawong uruba matamda kuruwan angangni khaladuna mahakidamukta isingdagi fawba moibung khulaga mahakidamukta pibirame tabuda hojik fawba makhoini yanaba habiduri oikide Somna kandara kuruwan nadi angang se angang olitoni mahagi wakalon nasi gyan taraklakanda adumak gyan tajrakchani haiduna khanjatuna leike Somna kandara arthi haribala masida udirangi machanapa ani si Kanguva na hale haba pawse tabdi mahak sawbunul wake madigi mafam adada Roman Empire gi commander dulaktuna nangna Kanguva bu hatkani amasung Peru machi bu khutum jangini haiduna khoidagi sana lokre aduga hojik fawba madu tawbangamde madugi mahutta nasanapa lusu sirabanina akhoi sana handoro haidun harakhe Somna kadali masa kaina paidamakta mapa aturi sawbuna loningi tanjadula Roman Empire adum harakpagi wahai lutar bumbatamda uthiran sawbuna loiki amasung Roman gi commander adubu mahan hatokhe Hojikdi wali si sana khakti oidre maramde mahake machanapa sirabanina mahaksu laman khuningba habidu wake Masanapa gi asib hakchang adu polaktuna mafam adu leiriba mi sing aduna poloinaba torame makhoi gi chanabi malai mafam aduda poloramdai matamaduda Kuak singbu makoina sadung kyamrum pizai adubo mahake machanapa adugi sibu tanjadudadi kuak amata lakide amasung amata sadum saw habisi yakide maram aduna udirana mafam adura wasatuna haribase mahake machanapa haliba Kanguva haliba napa ase aina soidra hatkene haidra mahana lauthurakpadagi mafam adura leiriba kuak sing adu laktuna sadum saba hokhe Kaligumba sadum mathi chada pataragadi mahake masagi thawai sing ase sarga phangde haiduna makoi chanabida khanaba malai maram aduna mahana sunu thokhibani Madigi somna kanda Peru machidadi lan si soidna torani habsi khangnabanina mafam adura leiribana pising adusu landa kaligumba sopa yaroppataragadi ida langtak sijina nabaidamakta untana koptuna leiriba island adu chanabaidamakta harakhe asum tawdra makhoisu untana koptuna leiriba island aduda thawri yaladra makhoi paling lai asum paling lapu matam adura mafam adura mawang thangliba napi adugi thawri adu tatkhibai mawong adu uruba matam aduda mafam adura leiribana pising adura yamna keke tanja adura mafam aduda Arthi hariba island sigi mapu oriba utirangi machanapa to madusu mafam adura laktuna Kanguva bu mafam sida kau haiduna nupi sing adura harakhe nupi sing adusu kibina hemalabanina mapoina porogliba jantra adu puthoktura Kanguva bu makhoigi ko language da wari sakhe jantra aduna khonglakpada island amadagina island amada takhe maramaduna somna kanda Kanguva na mahakisu jantra ma puthoktura makhoida pakum pire pakum adu tarubu matamda nupi sing adu noktholai kaigino haiduna udirangi machanapa to maduna hangba matamaduna Akhoi tamo Kanguva na harakre base makhoina lagli basri tarangani akhoi komangani maramudra akhoi oina nakhoi loina hato hairibani haidra harakhe wayu tar bumatamda mafam adu leiriba machanapa atomba amasung lami sing aduri yamna ngakpa haibido wake tasengna harba matamda lan asi tawdringagi mamangda makhoi habidi Peru machigi mi sing adudi anambana warrior ngata oibanina nupi angang khaktana training loina pibani Kanguva na suma mafam adu lagli nupi sing adu mamang thakta training loina pikhrabani Mata usumna nupi sing aduna mafam adu leiriba lanmi sing adu loina hatore amasung udirangi machanapa atombudasu makhoina thawri yaladuna makhong makut loina chetna hatkhe madigi arthi hariba island asi mi sing ajana nupi angan khuthai habidagi island manga ase punna mifam mafam batakhe mafam aduda counselor amasung yauribani counselor aduna mafam aduda mipum khudimak habidi island manga adugi commander sing adu kauduna bisar dona bidam daharakhe
ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯊꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯗꯤꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯖꯒꯥꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯔꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯈꯣꯝꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯥꯞꯄꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯨ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯎꯗꯤꯔꯥꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯒꯜ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯗ ꯄꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯎꯗꯤꯔꯥꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁꯇ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯒꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯅꯥꯏ ꯇꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯖꯍꯥꯖ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁꯇ ꯃꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁꯇ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁꯇ ꯆꯪꯒꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯍꯟꯕꯅꯤ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁꯇ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯂꯧꯈꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯋꯥꯕꯨ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯝꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯋꯥꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯍꯟꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯞ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯡ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯔꯄꯤꯌꯣꯟ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯥꯍꯜꯂꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯟꯗ ꯂꯤꯟ ꯍꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯞꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯑꯣꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯆꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯋꯥꯁꯨ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯡ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯋꯥꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯗꯥꯔꯛ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯋꯥꯟꯕꯨ ꯂꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯁꯤꯁꯅ ꯖꯤꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯁꯤꯌꯥꯟ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯁꯤꯁꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯏ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯁꯤꯁꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯁꯤꯁ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯪꯒꯜ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯟꯖꯦꯂꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯀꯔ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯠꯂꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯂꯗꯨꯅ ꯖꯤꯇꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯜꯍꯟꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯀꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯤꯇꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ
ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯖꯤꯇꯥꯕꯨ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯣꯜꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯈꯤ ꯀꯣꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯖꯤꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯟꯇꯦꯅꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯗꯥꯏꯚꯔꯠ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯣꯜꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯣꯜꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯁꯤꯌꯥꯟ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯍꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯔꯁꯤꯌꯥꯟ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯂꯦꯟꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩ ꯄꯥꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯡꯒꯨꯋꯥꯁꯨ ꯖꯍꯥꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕу ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯒ ꯄꯥꯁꯀ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯒꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛ ꯑꯣꯐ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯁꯤꯁꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯥꯏꯛ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯁꯤꯌꯟꯒꯤ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯁꯤꯌꯟ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯟ ꯄꯣꯏꯟꯠꯇ ꯊꯝꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯔꯁꯤꯌꯟ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩ ꯄꯥꯁꯇꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯝꯄꯤꯌꯔ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯇꯅ ꯐꯨꯗꯠꯂꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯔꯨꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯁꯤꯌꯟ ꯃꯥꯐꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯤꯇꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄꯥꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯨꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯟꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯤꯇꯥꯕꯨ ꯀꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯕ ꯉꯝꯍꯟꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯁꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ 3 ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ 4 ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖꯇꯤ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯗꯤꯔꯥꯟꯕꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯇꯥꯟꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯕꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯂꯣꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯁꯤꯅꯤ ꯅꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯐꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯖꯤꯇꯥꯗ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯔꯛꯇꯥꯟꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯥꯒꯣꯅꯤꯁ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯔꯊꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯔꯥꯌꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯤꯇꯥꯗ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯔꯇꯥꯟꯁꯟꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯝꯂꯥꯏꯟ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯁꯤꯁꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯜꯂꯤꯕ CCTV ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯪꯒꯨꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕꯅꯤ
ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯠ 2 ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯔꯨꯋꯥꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯄꯔ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯋꯥꯔ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯥꯟꯁꯤꯁꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯔꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯚꯤꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯔꯤꯂꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯪꯂꯩ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ